Damai ni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Horas marita saluna. Amanginang di minggu Advent na paduahon topik minggu tamadok paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaon banua gijangi. Sian Evangelium Matius bidutulu ayat 1 ayat 12. Hujahom matuhita boima tapayutiu di bagasan rohat tabe. Dungi di laun-laun niari hehema si Yohanes Padidi marjamita di halongonan Judea. Ninnama paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaon banua gijangi. Ibanado na pinabuan ni panurirang Jesaya uju na didokna suara ni nama jauh-jauh di halongonan pature hamuma dala di Tuhani pahornop pamuma si dalanan nai ibuluni uto dohot ulos ni si Yohanes kuling do hohosna akasi hapor dohot si tuak niloba si panganonna dungi lauma pangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni dohot sude halak Judea rodi saluhut akana maringanan di labung ni Jordani. Jadi di padidi hosi Yohanes manasida di aik Jordani dung di topoti be dosa nasida alai dinani ida torop parise dohot saduse manopot padidion nei ninnama madok nasida hamu anak ni uluk isedo na mangajari hamu pasidikon rimas narosogot parbueok kamu manatama paboa naung muba rohamuna jala sotung didok kamu di bagasar rohamuna si Abraham do amanami ai hudok matuhamu terjadi hode batado anak ni si Abraham sian agabatuon ainunga pola ape takke tudaling ni akahau ope sitabau manasahau naso marparbuehon nadenggan jala sida buhonoton tu api ia au aik do hudidihot tuhamu madokon paubah roha alai adul gumogo do narosian pudiku garimabuan sipatuna kurang tama do peau didihon ni ido tuhamu to di porbadia dohot api di tangan nado purpuran payason nama pardegianna papungon nado eme na tu sopona alai tutungon nado anggo hurak kami tu api na soramitop isima saatna amang inang di masa Advent na padua honon di jamitaku minggu na lewat hudok do di minggu-minggu Adventon selalu doan non ditaringot pertobatan paubah roha jalaidon waing muse ditaringoti di minggu Advent na padua honon paubahamu rohamuna adorang so saat kita tu hatani debata nama nosoi asa mubaroha perjuluma borhatau sian makna Advent adong tiga hal nama cerikot nanaing di suatu minggu Advent tu saluhu ruas ni huria alai sian sude narikoti sada ima pakirimon harapan di minggu Advent semua jemaat diajak kembali supaya dalam menjalani kehidupan
di masa-masa penantian akan kehadiran Kristus, maulah semua menumbuhkan harapan di dalam hatinya. Mungkin banyak hal-hal yang membuat kita ingin putus asa dalam perjalanan kehidupan ini, tetapi di minggu Advent disegarkan dan disuarakan kembali nasaruas di Huria, Maddalani ngoluna ma di bagasan pakirimo tutuhani. Apapun kesulitan hidup, selalulah memiliki harapan di dalam hati. Itu salah satu pesan Advent yang penting untuk kita semua. Berpengharapanlah. Apalagi di masa-masa sulit nuaingon ate mungkin di hita dapola terasa kesulitan ini. Alai pasti do adong biak ka ragam niya kahamaolot di tonga-tonga di pardalanan dingulu nak keluargata. Alai mulak mamuse hita di sesadarion marningo jo hita ta gobar hojo ta bayak kojo wado nuaing situasi niya kadongata na di Bonapasugit na di daerah Sumatera nunga hari kesekian memasuki minggu kedua mereka masih dalam pergumulan yang hebat. Daku boto di payuti tamu do baritana, di payuti tamu do rangi, luar biasa do nuaing situasi di nasida kesulitan nasida. Kemarin saya lihat di berita ada sebuah kampung yang terisolir dan karena begitu besar juga dampak banjir dan longsor itu, keberadaan mereka yang terisolir itu sudah begitu sangat sulit untuk dimasuki. Mungkin orang tidak tahu kalau ada orang di kampung itu. Ada beberapa keluarga. Jadi sehingga mungkin bantuan-bantuan yang dilakukan tidak tersentuh kepada mereka. Tawayak kojo di bagasa situasi sisongoni hita. Kita susah tapi tidak ada jalan keluar. Kita sedang mengalami sesuatu yang begitu sulit, tapi tidak ada yang bisa diharapkan untuk menolong. Bukan karena orang tidak mau menolong, tetapi karena memang orang-orang tidak tahu bahwa ada yang perlu ditolong di situ. Pasti itu situasi yang sangat mencekam, mengerikan, dan mungkin akan menyedihkan. Apalagi mau dong sanga na marpese-pese dangi. Bama geleng nih, air maul, air bersih susah, makanan susah. Sementara dia harus punya orang yang harus dia pertahankan kehidupannya. Itu pasti sangat membuat diri ini depresi. Ala itu situasi si songoni pe amanginang di suarahon hatani debatado ikut toktong marpakirimon. Bayangkan di situasi yang seperti itu sekalipun dan memang justru di situasi seperti itulah perkataan atau pesan Advent tentang pengharapan ini harus betul-betul dihidupi. Sebegitu sulit pun kehidupan ini, maka di minggu Advent yang kedua ini diberi satu kata. Berharaplah selalu bahwa pertolongan Tuhan selalu nyata di hidup ini. Alai tutu dangro buti songgop pangurupion ni debata topu songoni dangarongi diam saja di dalam kesulitan, menunggu saja di dalam kesulitan. Tentu pertolongan itu, perubahan keadaan itu tidak mungkin terjadi kalau kita yang dalam kesulitan selalu pasif dan menunggu. Alaida mamanginang dapat masya baritai nunga pigaleleng halaki paimahon pangurupion alay dangadong alayala dirosak ni situasi na haciti keluar mahalaki sian hutai. Mereka berjalan menempuh puluhan kilometer keluar dari pedesaan itu dan meninggalkan beberapa orang di situ untuk mencari bantuan. Diwawancarai manasida Jupang dohot, mereka berjumpa dengan orang-orang yang membawa bantuan dari beberapa kota. Minta tolong, hami majo Indonesia. Ngapiga hari hami, dangadong dapat manangah. Uboto hami do bantuan non nang tualak na asing inna, aliasi joro hamuna.
Hami majodang sanggup behami inna. Ngasai daw hami mardalan. Holallau mangido pangurupion. Bemuliate ima pangurupion di Tuhan ini. Ketika mereka berangkat dari kesulitan itu, mereka merasakan bahwa memang Tuhan menolong. Nai pina kulingan nai gabe terbuka rohana. Batutu nang pe tu halakakian pangurupion alai to emah merbagi mah dilem matu nasida. Nau cagona amang inang didok nasida do pe adong nakiku bolus sami tong huta di toruanan. Songoni dong nang nasidang boy keluar meloboi leo kamu jotong pangurupion tu si. Di tengah-tengah kesulitan mereka masih mampu juga untuk memikirkan orang lain. Di tengah-tengah penderitaan mereka juga masih mampu manarihon halak na asing. Ima nguluni halak namar pakirimon. Dia tidak mungkin diam dengan keadaan. Dia tidak mungkin hanya menunggu di tengah kesulitan. Dia bukan orang yang pasrah. Dia bukan orang yang putus asa. Alai halak namar pakirimon tu debata mardala doi terus berusaha keluar si anak keragam ni hamaolon dohot kesulitan. Jala mauliate dihita ruas ni AKBP Reformanda di minggu na lewat hita pe nunga manupahi tua kadongat tadisan punguma siak kita sia juta sekian nunga tatongo si mungkin secara bilangan dan sediai alai ala mardongan las niro hadoh tangiang tutu mace gudang do lapatan nii tua kadongata nadisan. Mereka merasakan bahwa Tuhan itu benar-benar menolong dari semua orang-orang yang Tuhan gerakkan untuk melakukan kebaikan. Sia juta sianon, 2 juta sianan, 4 juta sianan, 3 juta, ujungnya sian distrik tahun hampir mencapai 400 juta. Martopak johita di situasi ini. Alania manginang jangan pernah bahwa merasa perbuatan baik kita hanya sekedar formalitas tidak mampu mengubah apa-apa. Selagi bisa berbuat baik, sekecil apapun perbuatan baik kita, selalulah kita lakukan. Dan itu pasti akan memberi dampak kepada mereka yang menerima kebaikan. Ima ngoluni halat namar pakirimo namangina. Alani nangpe songoni sulit ni situasi nasida ida mah di sario debatado nasida. Nangpe nuaing tari luilu nasida ala godanga ka korban jiwa do segala macam na hinaholongan ni rohani nasida. Alai ida mah molo olo do nasida marpakirimo tu debata apulot jala pargogoan ni debatado nasida saluhutna. Jala hita pe songoni. Mungkin kita tidak terkena banjir, mungkin kita tidak terkena bencana alam. Tapi saya yakin semua dari kita punya beban hidup dan kesulitan di dalam hidup masing-masing. Ale mulo banjir natari arung do opat talak dua state. Ona banjir ale moleate di tuat tong ba itor sudah surut. Ada amang sirait, ada amang silaban, ada amang ada teh mesti amang hutapea, calo situa hutapea. Di daerah Rancamanyar sana ada 4 kakak ruas kita terkena banjir. Alai, sona margogo na sida. Ay rencana nami na yung mga leon pangapulian do, semangat do. Alai songon na luar biasa do semangat na sida nang pe. Ikon masa songon idang mudum na sida sadari. Sadari sabur ngidang adong mudum pami amang. Alai ba muliate ma di Tuhan ninna do pida ba. Muliate di Tuhan bui do pe sehat tami ay uripu ami. Ulu adun tersentrum mana songo dia ala listrik aliran listrik segala macam moleate di Tuhan. Labatan na bui dope na sida madok moleate. Jaladong dope na tiki madok. Ba aidang sedia dope namang inna. Ala hubayakon na Sumatran inna. Ay memak ko na banjir do hami na bor ngirepok dang boy modom paya sojabon inna. Tetapi saya rasa ini belum seberapa amang inna. Ay dukur payutiut na Sumatran. Bamuliate ma di Tuhan margogo na sida ruas ni huriat tanang pe kona banjir di Rancamanyar. Alania manginang di bagasa sadarion na yang dipaingot dihita di minggu Adpenon, pengharapan itu harus ada di setiap orang yang beriman. Apa penderitaanmu? Apa situasi sulit?
Apa yang belum kamu temukan di dalam hidupmu? Apa yang belum tercapai? Apa keinginanmu? Jangan pernah putus asa dengan semua itu. Unak kiadok, unga besai, dong beon, jangan. Tetapi di minggu Advent ini, tude batama pasaha saluhu na pakiri mommi jala porseai ma jupang doi di bagasang ngulum alani gugu dohon asini rohani de bata ido minggu Advent songon turpuk jamita di bagasa sedarion amanginang hata nata jahana king suara asa para dehon akan nabar butul-butul onom 150 tahun nasalpu doi di hataho si Jesaya dan si Yohanes parjolo nama doki si Jesaya kurang lebih 650 tahun sebelum Kristus itu sudah diungkapkan. Lihat betapa lamanya, betapa panjangnya. Tetapi apakah tidak terjadi? Tidak. Jadi ini bukan persoalan waktu. Ini sebuah kepastian bahwa setiap firman Tuhan pasti terjadi. Alai tu isi domasai, tuhala namar pakirimon jala nama kaporsiai de bata. Bolo porsia doho. Masa doi di bagasan ngulum. Ido halak na porsia. Rentan waktu mungkin lama, rentan waktu mungkin tidak bisa kita pikirkan, tetapi percayailah, firman Tuhan pasti akan terjadi. Molo di dok si Yesaya 650 tahun nasalpu. Para dehamu dalan tu debata, para dehamu dalan nunga neng roi bana. Masa main waing diturpuk nata jahaon di dok si Yohanes nunga ro ibana. Gari mabuka sifatuna, maniup sifatuna, dang tamado peau. Dan itu kejadian setelah waktu yang begitu lama. Alani amanginang dihita saluhutna. Gudang dope mungkin nanaeng tahirim masa di bagasang ngulutakan naulina dingkan di minggu Advent ini sampaikanlah segala sesuatunya kepada Tuhan dan yakinlah Tuhan bekerja menjadikan harapanmu itu di dalam hidupmu. Undang pola dong pikiran, adang bu ibi. Ay torbohang ngaliling. Dia dong bi. Jangan ada seperti itu. Jangan ada seperti itu. Di dalam Tuhan semua yang kita inginkan, yang baik pasti akan Tuhan wujud nyatakan. Namangiut amanginang, alay boasa adong hita, nasipata, dang makilala, namangula do debata lau pasauton akan adengkan di bagasang nguluta. Sebenarnya kalau kita masih menantikan di dalam hidup kita menantikan perbuatan-perbuatan Tuhan nyata di hidup kita, tetapi sebenarnya sudah banyak yang nyata perbuatan Tuhan itu di dalam diri kita. Alai sifata hita dang makilala. Molo turpukom madok paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaum banua gijang. Sebenarnya harajaum banua gijang manang lomo ni rohani debatai nunga songgop tuhita nunga ro sudah terjadi, sudah ada perbuatan Tuhan di dalam kehidupan kita. Tetapi terkadang kita tidak merasakannya. Jadi mulu na songgopom memang sifata mulu dang nile horro halau mamereng na songgopi manang makilala na songgopi tutudang boto otta na songgopi. Wah mana songgop sifat adang terasa dangi. Kalau itu apa seperti kupu-kupu kadang hinggap di atas kepala atau di bahu. Ulu do sifata dang tabotoi. Ala dang tali horwata tusi. Manang contoh lagi kita duduk-duduk udul-udul. Ale tatiok HP tapokusya kita dong ataro hudul di samping ta. Ngatulu pulu menit tibana isi. Tabereng topu. Na iso dolai. Ay hamu dia ngaliling iso. Ay torbo liling na. Ay ngatulu pulu menit. Ay buai. Ay nga senaki nga iso. No pa pasirusuho na namaniu happy inna dongan nema. Basi bata songoni dora. Songoni dora ka pasu-pasu aka pabainan ni debatana tuhita. Sebenarnya sudah banyak. Tetapi kita tidak perhatikan. Sebenarnya sudah banyak, tetapi kita tidak rasakan. Jika songgop harajaum banua gijang itu hita,
Holan mamereng jala mangaleo rohana malau marnidai di bagasan goluta. Asa tadok batu tudo Tuhan. Nunga songgop harajamu tu bagasan goluku. Songoni nang tutonga-tonga ni keluargaku. Amanginang. Adong sada sian turpukon. Memang godang do poin-poin di turpukon. Naik ko si basaton. Alay terkhusus majo tuna sadaon. Niodol hotu hita. Dia me orang tidak akan mampu merasakan kerajaan Tuhan itu hadir di dalam hidupnya, di dalam keluarganya. Molo masa gijang niroha di bagasan nguluna. Jadi ini satu hal yang sangat membuat orang terhambat melihat bahwa Tuhan itu sudah datang di hidupnya. Ini satu sifat yang bisa menutup mata, menutup pikiran kita untuk menyaksikan bahwa Tuhan itu memang sudah lama bersama-sama dengan kita. Apa? Kesombongan. Ido bay macai sogor rohani debata marnida halat nagi jang marroha. Boda 10 ayat 5. Amsal 16 ayat 5. Tuhan sangat membenci orang yang sombong. Karena orang yang sombong tidak akan mampu melihat bahwa Tuhan itu menyertai perjalanan kehidupannya selama ini. Orang yang sombong tidak akan mampu melihat bahwa Tuhan sudah hadir di hidupnya, di keluarganya selama ini. Hidup bain di dok si Yohanes diulakon pahornop pamu namar betul-betul itu namar betul-betul beroha. Udang pagapatibohu pahornop datarkan. Jangan merasa bahwa kita ini pusat dari segala sesuatu. Pusat dari dunia ini. Ido gijang niroha menurut tahu. Gijang nirohai kesombongan ini itu merasa bahwa dirinya adalah pusat dari segalanya. Mau adong perpunguan na, iba nama pusatna. Di rumah tangga, iba nama pusatna. Di barkarejoan, iba nama pusatna. Seakan-akan dia segala-galanya di segala posisi dan segala tempat. Itu kesombongan. Jadi halakna gijang rohana pasti tidak akan mampu merasakan bahwa Tuhan itu selalu hadir dan menyertai kehidupannya. Aido bain di dok si Yohanes samu anak niulok paubahamu rohamuna. Unang di dok roham anak ni si Abraham po terbuha roham anak si Abraham. Kan kesombongan itu. Mulu anak si Abraham terbuah dang boy be sifat kosong. Mulu anak si Abraham terbuah dang boy sifat ngotot be. Mulu anak si Abraham terbuah dang adong be salam. Itu kesombongan yang begitu besar. Ujung dari dok si Yohanes mah. Siap batu ape boy do iwet debata. Anak tu si Abraham masih botoh ho inna. Kasar deh. Itu begitu kasar kepada orang yang sombong. Jadi sifatnya hitape nang manian pau barroha sia ni mamarjolo sia kesombongan ni alai posro dia ka BP reformandon nasere marroa do sudah te so konda tabu parekel mune posro hate luar biasa serep marroha te iya ikosongoni do alai au molo hupamana dagi molo alak nda gijang marroa songon sinakingi manang di dia pe dakta bo mardonga doton olo gijang rohana unakon mardonga mar keluarga pe doton ruduk molo sabala gijang ngabada butu gijang ni roha. Kita lihat di rumah kalau ada yang merasa di dalam rumah tangga itu bahwa dia adalah pusat dari rumah tangga itu anggon olah perbadam motoruson olan persoalan nama motoruson. Kalau ada yang merasa bahwa dia pusat dari keluarga itu. Audo ama di jaboda. Iko sudedo. Khobar tuataku. Audo ama di jaboda. Iko sudedo hormat tua. Audo ama di jaboda. Iko radedo. Dia narikot dia. Anggoi tertekab batin mainatai. Beidolah. Dangi. Tertekan batin mah ujungnya ada istri yang tertekan batin dang boy taralo ibana dang boy ibana mangalo
ujungnya nangit-nangit. Bayah mak. Ulu do ipu sadangi. Untuk itu amang inang jangan pernah merasa pusat dari kehidupan ini. Istri juga seperti itu. Jangan merasa karena ada sesuatu yang lebih dari istri, maka dia merasa dia pusat dari keluarga. Pasti kehidupan kita akan penuh dengan pertengkaran. Dia halak nagi jang marroa zadanai, atau patok do tersinggung on, atau patok tersinggung. Merasa bahwa dirinya tidak boleh, harus sesuai dengan dia pikirkan. Dia rudut do dalam memang moldo mardongan do alat nagijang marroha ido bain de bata pedang lomo rohana mardongan tu halak nagijang marroha ubain di do ibana huhagigion kasar deh huhagigion halak nagijang marroha labatan na Tuhan memutus hubungan untuk orang-orang yang tinggi hati. Karena orang yang tinggi hati pun tidak akan pernah mengakui dan melihat Tuhan di dalam hidupnya. Jadi sifatnya ikut tarimangi jongo lutom pribadi lepas pribadi ate amanginang. Kalaupun kita tadi mengatakan ruasnya kare pormando na kasih na serek marroa sudi introspeksi mana teh unang ter taklem songoni rikok dotong intervensi introspeksi. Alania ha amanginang. Songon na udok naking salah satu ciri orang yang sombong dia murah sakit hati. Dang bui salah donganna. Dang bui na hurang donganna. Lewa anod donganna dang di sisi wana. Ngama gawat namon. Geri mabayan dang adong isi seyau inna. Alai kota buat do tudiri tamanginang songon turpuk naki haru anak si Abraham pedang bui si pangasa hono toni si patengah-tengah honi di ngolu ni si ganupari apalagi dia depan di Tuhani. Itori seharwa hita iko si seok kita. Itori seharwa hita iko si tabi-tabi yok kita mau lomar dalat tol metor acik rohat taladang ditabi hita. Adang anung ditabi bayana nagijang rohamdo nagijang. Itori seharwa ho. Kosongoni do. Jangan kita tunjuk orang lain sombong karena dia tidak menyapa kita. Karena dia tidak menyalam kita. Kita harus tunjuk diri. Siapa aku yang harus disalam-salam? Siapa aku yang harus dihormat-hormati? Ikut tuau do dangro halakat tuau merpanukun. Itori seau merpanukun anak tuau. Seau iko merpanukun anak tuau. Balomo na isi. Cepat sekali kita sering tersinggung. Cepat sekali kita sakit hati. Seakan-akan kita dewa dari semua dewa yang harus orang lain permisi, yang harus orang lain. Biasa-biasa na mangului amangate. Biasa-biasa mata banda mangului. Serep kita marroa. Kita yang harus menuntut diri. Naing mania kusi saya halakan. Au mania mani saya halakan. Au mania manabi halakan. Au mania manukut tu halakan. Mau tu ngadong nahurang. Jangan tuntut orang lain, itu bagian dari kesombongan itu. Jangan terlalu banyak menuntut orang lain, harus sesuai dengan kehendakmu. Dakolah di parsaoran, di rumah tangga pun seperti itu. Jangan menuntut orang tua ini harus seperti ini, harus seperti itu. Jangan menuntut istri ini harus seperti ini, harus seperti itu. Terlebih dahulu tuntut dirimu. Tuntut dirimu. Aharu asalana molohita na barjulu. Aharu asalana molohita na manukun. Aharu asalana molohita manungguli. I bagian sian serep miroha de. Sian serep miroha. Alani amang inang. Di bagasa sadarion poin na paling utama na naing sibuano tuhita. Jangan sampai kita terjatuh dalam kesombongan rohani seperti yang dipesankan si Yohanes hari ini. Unang ngalani anak si Abraham po. Gabi neng lomom-lomom. Unang ngalani anak si Abraham po. Gabi merasa honoko nama notikos siya saluhuna. Jangan. Kita semua mari rendah hati. Selalu ada yang harus diperbaiki dari diri kita. Seperti topik hari ini. Bertobatlah, itu seruan yang harus diperdengarkan tiap hari. Martin Luther mengatakan setiap hari adalah hari pertobatan. Setiap hari selalu ada yang perlu diperbaiki. Siapapun hita, jalata hilala mahita nuai ngamanginang. Songon na didok si Johanneson, idahamu. Si Johannes bilang, haruga siap batuan, boy di bayan de mata, anak tu si Abraham. Isi do batui hitamai dang pinopar ni siya berapita sian hamudaron sian mudar dang pinopar ni siya berapita
Kita bukan keturunan Abraham dari garis keturunan. Sian igung tapi bulu bereng, darong pinoparni si Abraham ison. Alay, ida ma, marhite Yesus Kristus. Nang peso pinoparni si Abraham pita, sian garis keturunan. Alay, sian Yesus Kristus. Dohot jala parsidoho mahitan waeng, gabi pinoparni si Abraham. Ala ni Yesus Kristus dosa luhut ne. Jala gabe taruli mahita, madapot mahita, berpeluang mahita, majakon haluaon nasa leleng-leleng nei nabi nagabagahot Tuhani di padan narobi tuaka pinopar ni si Abraham. Tuhita pesaha mainuaing marite Yesus Kristus tuatai na 2 minggu naing na naing ta pestaon hari hatutubuna. Alani amang inang. Tidak ada yang perlu disombongkan dari kehidupan ini. Tidak ada yang perlu kita banggakan sebagai diri pribadi yang ada dalam kehidupan kita. Semua itu pekerjaan Tuhan. Kalaupun batu itu menjadi anak bagi Abraham, itu karena kehendak Tuhan. Molotung penua yang parsidohot tita amangin ang dijabar hanguluan nasa leleng-leleng ne, itu pun karena kehendak Tuhan. Tidak ada yang bisa kita banggakan dari hidup ini. Asing ni nadinggak kita masih holongan satu sama lain. Dangadong no dinggas sian ni. Mari saling mengasihi satu sama lain, saling menghargai, saling memberi salam, saling memberi hormat. Unang sa ikut dihormati, tapi mau saling menghormati. Mari berpengharapan di dalam kehidupan ini Tuhan akan bekerja, dan mari menjadi pribadi yang rendah hati kepada sesama kita. Amin, kita berdoa. Muliate Tuhan di bata Jehovah, di bagasa perpunguan nami sadarion. Tutumay Tuhan, hola tuhodo hami marpakirimon. Di ganu pardalanan ni ngulu nami be, gudang akan asinita ni rohanami, gudang akan huhirim hami di keluarga nami, di aka parkarejuan nami, di sude sisi kehidupan nami. Alani tu ade bata Jehovah, pos rohanami, marhite hagogo ummu, marhite asini roham, manang dia pe Tuhan, nahu hirim hami di bagasang ngulu nami. Akan nadinggan pos rohanami pasautom mudoi di bagasan ngulu nami nang keluarga nami. Songoni nang tua debata Jehovah dang terbaik kami marnida nadinggan marnida hasosonggop ni harajomo di tonga-tonga ni ngulu nami anggo di bagasa gijang ni roha kami. Alani sungguli ganup rohanami be asau ulu kami Tuhan. Paserepor rohanami, asanggian bui mardame sonak kami, marparsauran di tonga-tonga ni keluarga nami, di huriam nang humaliang nami. Paluas sami Tuhan, marnida hasosonggop ni harajamu di ganub ngulu nami be. Tuhan marningot nak kami, dia ke keluarga dongan nami, nadong di bona basugit, di namarukil nuaing nasida, ala si taunon na pinoloasmu songgop di tonga-tonga ni ngulu nasida. Tuhan homa nama parbukui nasida, mangaramoti nasida, jala manarihon nasida, sungguli saluhut rohania kadongan, asabui mangalehon roha, lau patupahon, pangurupion, tu saluhut dongan nami na di bona pasugi. Tu homa toktong Tuhan, huba gonggopok kami saluhutna. Dia kadongan nami petuan debata jahu mana di bagasa persahiton. Toktong Tuhan hueleko kami tuho di bagasa serep ni roha. Leho kamalumot tu saluhut ruas ni huriam. Songoni nang Tuhan di sudi sakap ni huriam maka BP Bandung Reformanda di kegiatan-kegiatan Natal. Doh diaka kegiatan-kegiatan latihan. Homa toktong tuan debata Jehovah na batulus saluhutna asa taulas ni roha di hami. Jalah hasangapun di kuarmu namar muliai. Gudang akka gerusa nami, gudang akka hahurangan nami.
marpamuati maroham di saluhune. Jalajakom matang yang namion. Holan di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus dohto di porbadia. Amin. Amang inang tapara di mapiliata mari di mahita.